Kremli vastu ja veel kindlamalt tunnustamas neid saarikuid, kes kahtlevad. Need, kes lähevad reetma, nendega me lihtsalt ei räägi. Ma toon teile sellise nukra näite. Eelmisel aastal ESFS-i lepingu ratifitseerimise ajal hoiatas Tõnis Lukas Euroopa ühendriikide eest, iseseisvuse vähendamise eest, ESM lepingute eest ja samas kõnes ja samade minutite jooksul teatas, et võtab kokku kogu tahtejõu, et hääletada selle lepingu poolt, sest muidu koalitsioon laguneb. Austatud Tõnis Lukas, kui te mitte juhtumis internetis näete, siis ma ütleksin, las laguneb. Aga kui sa hääletad ESM-i pool, siis su enda valijaskond laguneb. Me tuleme ja läheme 30. augustil kell 9 Toompeal. Ja tulge palun teie ka. Mul on teile üks küsimus. Üks asi, mis päästaks Eesti riiki, oleks see, kui Riigikogu võtaks vastu otsuse, et enne lepingu ratifitseerimist tuleks korraldada rahva hääletus, kas rahvas on nõus muutma põhiseadust niimoodi, et vähendada iseseisvust. Ja nüüd küsime teie käest. Andke palun käega märku, kes on selle pool, et selline muudatus ettepanek tagasi lükata. Aitäh teile. Siin paluti veel üks minut ja jumala eest ainult üks minut. Kallis rahvas, omal ajal kaks riigivalitsejat leppisid kokku Euroopa jagada ära. Ja tänase päeva ikkagi venitades otsitaks, kes on süüdi, et salaleping tehti. No kes süüdi, nagu nii need vallutam või pool vallutamata riigid, väikerahvused. Vot selles ongi konks. Selle plakati taustal, ma tahan ütelda, ei ole poliitikutel õigus ära anda osa Eestimaad 5,2%. See on maa ja rahvas. Pidage meeles, kui me ei nõua, meie mitte midagi ei saa. Jaapan nõuab, küll ta saab. Aitäh! Head inimesed, ma tänan teid, et sellele pikale koosolekule vastu pidasite, et te siia tulite. Ja ma loodan, et te olete kohal ka tuleval aastal, kui teie kannatust nii pikalt proovile panna on patika küll. Ma tänan ka IRL-i rahvuslasi, need on tõsiselt abiks olnud, need on uhked lipud, need lippe on palju ja need on tublid inimesed. Ma tänan teid. Ja lõpetuseks kõlab vabadussõjalaste marss. Inimesed siin ja seal pool nuustakut. Täna 23. augustil aastaarvu järgi 26. korral tegelikkuses aga on toimunud 24 korda. On juhtunud järjekordselt selline tore asi, et IRL koos kodanik Jüri Liimiga on teinud juba nende jaoks traditsiooniks saava ürituse. Tegelikkuses aga kirjutasin mina
täna täpselt aasta aega tagasi avalduse ja saatsin ennatlikult teadmatusest sellega Tallinna linnavalitsusele. Samas aga teatas Tallinna linnavalitsus mulle, et natuke vara ja palus mul pöörduda 3 kuud enne ürituse algust. Öeldud tehtud, digitaalselt varustatud allkirjaga ja täidetud kogu formulaariga saatsin ma oma avalduse selle tänase päeva toimumiseks. Sellisena, nagu ta oli algselt, ehk siis mitte üritusena, kus sarjatakse oma riiki, vaid meenutusena Molotov-Ribbentropi pakti sündmustest ja musta lindi päevast, millega väliseestlased terve pika aja alates 70. algusest toonitasid Eesti okupatsiooni, jätkuvat okupatsiooni ja kodueestlaste võimatust väljendada oma tahet. See oli algne plaan. Tänane on aga teie ees nii, nagu teda tõenäoliselt kajastavad ühest, teisest või kolmandast vinklist. Ah jaa, üks huvitav detail. Eesti riigi uudistes, nii kollastes, valgetes kui sinimustvalgetes lehtedes kajastatakse krimi reportaasides sageli, et toimus rünne, tapeti või rööviti relva taolise esemega. Täna tegin katse oma sõnumiga mustalindi päeva kohta, kannab mõlemal pool Molotov kokteil oma ühendust. Molotoviga, mehega, kellele omistatakse see surmarelv, mis on tegelikult meie põhjanaabrite Soome kõige suurem ja tähelepanuväärsem ja ajalukku minev sõjavahend. Nimelt Molotovi kokteil oli kasutusel juba kaugel, kuid teise maailmasõja eelsel perioodil, siis kui venelane ründas Soome vabariiki. See on soomlaste väljamõeldis ja sellel ei ole mitte mingisugust seost Molotoviga, nagu ei ole tänasel hirvepargil enam mitte mingisugust seost Molotov-Ribbentropi pakti selle avalikustamise Eesti gruppi ega ka mitte Eesti rahva tegelike soovide ega tahetega. Ma olen rääkinud, tänan!